Экии, шупту 104 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Школа назылыг ажы-төлдүң 5-10 хуузу угаан-медерелиниң сайзыралы кошкак деп мындыг түңнелди специалистер үндүрүп турар. Ол дээрге статистика ёзугаар саннар-дыр. Ынчалза-даа херек кырында ооң түңнели кандыг болуп турарыл? Бистиң бөгүн студиявыстың аалчызы нейропсихолог Дарина Мандал-оол. Экии. Дарина, уругларның ам угаан-медерел талазы-биле сайзыралының кошкак болуп турары чүүден болуп турар? Ол чүү деп чүве ирги, ону канчаан тайылбырлаптар силер? Ында тускай ындыг диагноз бар бе азы эмчиниң салып турар ындыг тускай түңнели бар бе? Чүү деп тайылбырлаар ирги силер ол? Ам уругларның угаан сайзыралы дээр болза, кошкак болуп турар дээр болза, ол болза озалдап турар, угаан-медерел талазы-биле озалдап турар уруглар аңгы, ол эмчилер турар, башкылар турар, ол талазы-биле ажылдап турар. Коррекционный педагог дээр, ЗПР, дуу каш дугаар ВИТ-тиң дээштиң аңгы-аңгы болуп турар. А мен болзумза чугаалаксап турар чүвем болза, шупту психиктиг-даа талазы-биле, оон бо кулак-даа талазы-биле, карак-даа талазы-биле, шупту талазы-биле угаан-медерели-даа болза анаа ажылдап турар уруглар, ынчалза-даа номчуп бижииринге бергедежиишкиннер эртип турар уруглар болуп турар аан. Ол чүү ирги, чүге ындыг болуп турар? Ол дээр болза дислексия дээр ындыг уругларны, дислексия дээрге номчуурунга бергедежиишкин, оон соонда дисграфия дээрге бижииринге бергедежиишкин болуп турар аан. Ам ол кайыын тыптып кээр дээр болза, бо кижиниң ийи полушарие бар деп турар. Мээзиниң ийи талазы. Ийе, мээзиниң ийи талазы. Чижээлээрге болза, мээзиниң солагай талазы колдап турар, улуг болуп турар. Ынчангаштың ол талазы колдап турар уруглар болза, оң талазы бичиилеп турар уруглар болза, ол талазы-биле, оң талазында кижиниң бижиир, номчуур талаларын ындыг харыылап турар черлер турар, тускай тус точкалар турар, ол точкалар болза бичии пассивный ажылдап турар болган. Оожум ажылдап турар. Ийе, оожум ажылдап турар боор, ынчангаштың кижиниң угаан-медерели дыка дүрген боор, шак ышкаштың дүрген боор, ынчап кээрге ол талакы зоналар бичии, ол кезек черлер бичии оожум ажылдап турарындан кижиниң номчууру, бижиири эштеринден кошкап турар болуп турар аан. Ам ол Чүге ол мээзиниң ам ол оң талазы чүге багай ажылдай берген болуп турар ирги? Ол кижи бүрүзүнүң организминиң бодунуң сайзыраанында болуп турар бе? Чедир сайзыравайн барган болуп турар бо мээзи? Ам ол болза нейробиологтуг хевир болуп турар аан. Ол кижиниң, чижээлээрге болза, кижиниң иштинге турда өпей ааның бажынга суглуг турганы ындыг, азы болза бир-ле ындыг травмага төрүттүнүп тургаштың болуп болур, азы болза дуу менингиттээн дээш болуп болур дээштиң ындыг аан. Төрүмелинден дээрге ол колдуунда-ла ындыг аан. Бажында суглуг уруглар азы болза бир-ле ындыг травма алган болуп турар. Бодунуң үе-чергезинден бодунуң уругнуң хөгжүлдези, сайзыралы ажырбас чоруп-даа турар болза, чүгле номчууру, бижиири багай болуп турар чүве. Ону ам канчаан сайзырадып турар? Бистиң республикада, азы ам бистиң чуртта дээн-дир, бо талазы-биле канчаан ажылдар кылдынып турар ирги? Ам делегейде болза дислексия дээрге дыка хөй чурттар шагда-ла ындыг чурт деңнелинге ол айтырыгны шиитпирлеп, күрүне ол уругларже удур базымны кылып, чижээлээрге улуг дээди эртем университеттерде болза, шак ындыг бо бижииринге бергедежип турар уругларга аудиограмма турар. Салыптарга, ол чүвени шуптузун чугаалап турар, ол лекция, оон соонда ол лекцияны дыка таптыг кылдыр ында бижип каан чүве турган болза, ону базыптарга, ам номчуур уруглар номчуп аар аан. Ам номчуурунга бергедежип турар дислексиялыг уруглар болза, ону дыңнап алгаштың, студентилер дыңнап алгаштың, ону дислексиялыг уругларның мээзи бир тускай ажылдап турар болганындан улустуң ындыг аан, памяти улуг боор аан. Сактып алыры дыка эки боор, ынчангаштың ол талазы-биле ол уруглар ынчалдыр эки ажылдап, чижээлээрге болза, бистиң Эйнштейн улуг эртемденивис, генийивис шак-ла база ындыг дислексиядан Ону дислексияны база болезнь гениев деп турар аан. Ийе, шылгараңгай улустуң аарыы деп турар. Ийе, ынчангаштың диагнозу деп турар, ынчангаштың ону болза Эйнштейн база эртип турган, оон соонда бистиң ам Ломоносов база дислексиялыг турган, ынчалза-даа ол кижиниң ажыл-агыйын эдип берип турган корректорлар турган, ол талазы-биле ажылдап турган, четкизин эдип берип турган. Оон өске тоолчу дем «Маленький принц», ийе, Андерсен. Андерсен база шак-ла ынчалдыр дислексиялыг турган. Ол база ол талазы-биле дислексиялыг болгаштың дыка солун, мышлениези бир аңгы боор, өске улустан ындыг солун кылдыр чогаадыкчы, творческий мышление дээр ону, уран чогаадыкчы. Ийе, уран чогаадыкчы боор, ынчангаштың ындыг уруглар колдуунда-ла чогаалга сундулуг боор, азы болза чуруурунга, азы ырлаарынга дээштиң, ол ындыг уран чүүл талазынга сундулуг боор. Ынчангаштың колдуунда-ла ол талазы-биле ажылды бистиң Россияга 2016 чылдан эгелээш чоруттуп эгелээн. Ассоциация дислексиков деп турар ындыг сайты бар. Ынчангаштың ада-иени болза мен ол талазы-биле өөренип көөр, шак-ла уруглары номчуур бижииринге бергедежиишкиннерни эртип турар ада-иелер ол сайтыже кирип, сонуургаарын дилээр-дир мен. Сүмелеп тур мен. Дислексия дээштиң тускай ындыг аарыг-дыр деп мындыг диагноз салбайн турар. Ийе, ол болза аарыг эвес болуп турар. Ам ону болза чүк маленькая мозговая дисфункция деп турар ону болза. Ам тывалаарга болза бичии ханы кезек ол чүк номчуурун, бижиирин харыылап турар кезек нервилер оожум ажылдап турар. Оожум ажылдап турар. Чоокта чаа мен бо хүннерде Эдисон дугайында база интернетке номчуп турдум. Башкызы авазынче чагаа чорудупкан дээн але. Бичии Эдисон келгеш, авазындан: «Чүү деп каан-дыр, авай?» — дээрге, «Сени дыка эки өөренир-дир, оглум, бодуң аңгы өөренир болзуңза эки» — дээн. Оон ол чырыкты чогааткан. Ооң соонда боду авазы чок апарганда, ол чагааны тып алган дээн ийик бе? Номчуп-бижип билир апаргаштың, номчуурга, силерниң оглуңар номчуп-бижип шыдавас, ындыг мелегей, умственно отсталый, ындыг мелегей кижи-дир, ынчангаштың силерниң ол мелегей оглуңарны өөредип шыдавас бис, бодуңар бажыңар өөредип алыңар дээн болган. Ынча дээрге ам авазы болза ыглап тура-ла, оглунга дыка эки, дыка угаанныг оол-дур силер, ынчангаштың силерниң оглуңар дыка угаанныг болган, эмин эрттир угаанныг болган, ынчангаштың бистер школавыска өөредип шыдавас бис дээштиң. Ынча деген дээн. Ынчаарга ам кол-ла чүве ол бо бичии төөгү биске чүнү көргүзүп турарыл дээрге-ле, дислексиялыг уруглар, номчуп-бижип шыдавас уруглар мелегей эвес болуп турар. Ол дыка угаанныг уруглар, шуут угааны нормада турар азы оон-даа бедик болуп турар. Ынчангаштың угааны эки ажылдап турарындан, солун бир тускай ажылдап турарындан бистиң көрбес, билбес, эскербес черлеривисте олар ажыдып, шынап-ла улуг эртемденнер болуп болур, улуг ыраажылар, чогаалчылар болуп болур, улуг чурукчулар болуп болур. Ынчангаштың бистер ол уругларны эки сайзырадып, удур базымны кылып, ол уругларны деткиир болзувусса эки. Бир эвес кандыг-бир школада өөренип турар уругларның класста 28, 30 кижи-дир дээн дижик. 30 кижиниң ийи-үш хире уруг ындыг боор бе? Азы бир уруг дижик-ле. Чаңгыс уруг ындыг боор болза, ол уругну сен өөренип шыдавас-тыр сен дээш үндүр биживейн, ол уругнуң харын-даа кайы талазы сайзыраңгай-дыр, кайы талазы сонуургалдыг-дыр дээш ону хөгжүдер. А бистер база мындыг болуп турар бис, ынчалаарга мен бо школага 5 чыл иштинде стажтыг башкы-дыр мен. Ол 5 чыл иштинде башкылап келгештиң көөрүмге, мен бир дугаар чыл башкылаарымга чаңгыс-даа ындыг уругга таварышпаан мен. Ийи дугаар чыл башкылаарымга ийи тос класс ындыг уругга таварышкан мен. Ол уругларны оюзалыг дээн аан. Ынча дээрге мен ам класска кирип кээштиң башкылаарымга, ол уругларга мендилээримге, менди удум менче чүү-даа ыттаваан, оон соонда аттарын айтырарымга база ыттавас болган, оон ынчаарга азы болза бо уруглар кулаа багай, дыңнавас болган ирги бе дээштиң. Ам оюзалыг дээрге-ле колдуунда ындыг ограниченные возможности здоровья дээр аан. Ынчааштың мен ам дораан кадыгның байдалының талазы-ла ындыг уруглар болган-дыр дээштиң. Бүдүн кичээлди төндүр ыттавайн, шуут самбырага бижиттинип-даа турган мен, оон соонда үнүп кээр сөөлүнде кичээлдер тарай берген соонда кылаштап турумда, ол демги кулаа дыңнавас кылдыр бодап турган ийи уруум шуут алгы-кышкы чугаалажып чоруур аан. Оон шуут кайгай бергештиң, завучтан айтырган мен, чүге мындыг чүвел, Седбомна дээштиң айтырарымга, ол уруглар номчуп-бижип шыдавас уруглар дээн, чүгле дүжүрүп бижиир дээн аан. Оон харын билип алгаштың, ам ол 9 класс кижини канчап экзаменге эрттирер мен дээштиң. Экзамен эрттирер, ам орус дыл башкызы турган мен. Оон ынчангаштың муңгарап белеткеп эгелээн мен, оон шынап-ла номчуп бижип, номчууру шуут шыдавас болган. Оон чартык чыл иштинде чааларга чедир белеткээн мен. Негизиниң түңнелинде ол уруглар дыка эки кылдыр шуут Пушкинниң, Есенинниң шүлүктерин чугаалап турган, шээжик-биле чугаалап турган, боттары өөренип алгаштың. Ынчангаштың ол чүнү чугаалап турар дээрге-ле, ажылды чорудар болза, уруглар шыдаар болуп турар аан. Тываның күрүне университединиң тыва дыл болгаштың орус дыл факультединиң специальностуг доозукчузу, чүге бо мергежилде келген ирги силер, нейропсихолог кылдыр? Чүге дизе бодум школага өөренип тургаш, карапчиимден тура ындыг эпилепсиялыг дырттар турган мен, уже дырттар аарыглыг турган мен, ынчангаштың мени инвалидностьтуг турган мен. Оон школага өөренмейн, бажыңга өөренип турган. Оон бажыңга бичиимден тура школаны доостур бажыңга өөренип каан мен. Оон ындыг башкылар келбес, бажыңга колдуунда-ла кырган-авам, ачамның улуг базы орус дыл башкызы турган. Ынчангаштың ол орус дыл башкызы кырган-авамның чанынга ынчалдыр бо хоорайга эмчилеп, ынчалдыр курс лечения эртип келгеш-ле, кырган-авамның бажыңынга туруп алгаштың, ынчалдыр кырган-авамдан өөренип ап турган мен. Оон ынчангаштың шала бижиирим, дисграфиялыг мен. Ол дисграфия дээрге-ле чүү чүл дээрге, ындыг бижиирде билип-даа турбас, чазыптар сен аан. Оон дүжүрүп-даа бээриңге чазыптар сен. Оон дуу чамдык үжүктерни бижимел-биле, чамдык үжүктерни парлап, парлап дээштиң ындыг аан. Ынчангаштың ол база дислексияның бир хевири болуп турар. Дисграфияның. Ынчангаштың мен ол талазы-биле ам бо школага башкылай бээримге база шын эвес бижип турар, самырада шын эвес бижип турар уруглар меге билип ап турар дээштиң, бодумнуң бо чүү, даргаларымның талазындан база ындыг замечанияны меңээ берип турган. Оон соонда ам оон мен ол уругларны азы сонуургап эгелээн чүвем, бодум база ындыг, мени азы школага харын анаа дыка хөй үштерлиг кылдыр доостуруп каан мен. Оон аттестадым долдургаш, мен ол дээш дыка муңгараан мен. Оон соонда мээң диагнозум талазы-биле азы ам өөретпес, башкы болбас, башкы боор болзуңза, самыра мурнунга аңдарлырыңза канчаар сен, повар болбас, чидиг бижек чүүл ажылдавас, эмчи болбас дээштиң меңээ дыка хөй хоруглар берген эмчилер. Оон чарыгында ол хоругларны ажып эртер дээштиң чаңгыс инвалидностьун алыртып каапкан мен. Оон шуут чылып отказтап, алыртып каапкаштың, ынчангаштың башкы талазынга күзелимге кире алган мен. Оон кире алгаштың ам ол талак ындыг уругларны меңээ ындыг чүрээмде артып калган ам. Мен бодум ол ынада кежимге эрткен болгаштың, мен ол уругларны ынчалдыр эскербейн эртип шыдавас мен. Мен ындыг класска кире бээримге, дуу ОВЗ-лиг уруг туруп, бо уруглар дээш, ынчан албан тайылбырлап бээр, башкыга ол шактарны бээрде, оон ынчаарга мен. ОВЗ дээрге сайзыралы кошкак. ОВЗ дээрге-ле шынында ограниченные возможности здоровья деп турар. Кызыгаарлыг байдал. Арга-шинээ кызыгаарлыг уруглар. Кызыгаарлыг уруглар деп турар. Ам ынча дээрге шынап-ла ындыг уруглар чүве дээштиң кичээнгейни салып эгелээримге, ол уруглар анаа ПМПК справка эрткен уруглар болуп турар. Программа угбас, дуу мындыг бир-ле аңгы ындыг причина угбас, ындыг программа угбас деп ындыг справкалыг уруглар болуп турар. Кандыг-даа ындыг кадык-шинээ анаа уруглар болуп турар. Ам чүге ындыг кадык-шинээ анаа уруглар, мен болзумза харын ээп чидир ОВЗ-лиг деп болур. Ам ол уругларны чүге ОВЗ-лиг деп турарыл дээштиң мен ол айтырыгны салып чоруп турган мен. Ол ийи дугаар чылда ийи уруг ындыг болган болза, үш дугаар чылда алды оолга таварышкан мен чаңгыс класста. Алды класстарда алды оол, алдаалап бижип номчуштавас, оон кичээл эрттирерге шуут болдунмас болган ол оолдар-биле. Оон ам ол оолдарның чүге ындыг чыл дээштиң билип кээримге, ол оолдарны ындыг справканы берип каан. Чиигелдени берип каан. Ам ол чиигелдени берип каарга, башкыларга, бистерге ындыг, ол оолдарга эки демдек салбас, чүге дизе ындыг справкалыг шей. Оон бистен дуу күрүнеден ындыг айтыра бээр деп ам. Эки демдек ап турларын чүге ындыг справка берип алган силер деп баарлар ой дээжен. Ам ындыг справканы алдырбас де, албас дээрге ол уругларның шуут кылаажын яан тударга кижи кызыл чайт боор аан. Ам аңгы-аңгы чүүлдүг боор шей. Ындыг албан нормаларлыг боор аан. Бижиири, номчууру дээштиң. Ам олар бижип номчуштавас болган соонда албан ам жаан эрттирип аарга, эки чүвези ам школаже ындыг айтырыглар турбас болуп турар. Школа башкыларга ындыг, башкыларны багай өөредип тур силер дивес болуп турар. Ам ол уругларга ындыг справканы эртип аарга, ол уруглар анаа-ла сула салдыныптар болуп турар ийин. Ол уругларга болза ындыг: сен ам программа кылбас сен, ам кызарыңга-даа шыдавас сен. Чүгле үштү салып каалы, 3-биле доозар хевирлиг кылдыр. Ийе, ынчангаштың меңээ дыка-ла ындыг аарышкылыг болуп турар ол талазы-биле. Уруглар ам дөмей эки талалары база бар-ла, номчуп бижип таваза-даа. Ынчаарга бистиң ниитилелде болгаш бо школаларда, бо өске чурттарда шагда-ла бо талазы-биле ажылдай берген чүве. А бистиң ниитилелде бо талазы-биле 2016 чылда чаа шимченип эгелээн. Ам база-ла ол даштыкы чурттарда ышкаштың уруглар боттары школаның программазын аудио талазы-биле дыңнаар кылдыр кажан кээр ирги бис? Өске кайы черлерде бо талазы-биле шак ынчаар ажылдай бээрге эгелээн ирги? Ам ол дээрге мен шуут ону чугаалап шыдавас мен, чүге дизе дыка берге улуг айтырыг-дыр, күрүне чергелиг, оон соонда база бо техниктиг сайзырал талазы-биле. Ынчангаштың мен ону шуут харыылап шыдавас мен, ынчалза-даа бодумнуң таламдан бо уругларны деткиир кылдыр, ам бо талада ада-иелер, башкылар ону билип, дислексия деп чүү бар, дислексия дээрге ол ындыг аарыг эвес, ол дээрге ум-сайзырал талазы-биле анаа уруглар, интеллектизи шупту чүвези анаа, угаан-медерели анаа уруглар-дыр. Ынчангаштың ол уругларны ам чүгле кандыг барык-биле хүлээп ап, ол талазы-биле сайзырадыр аан. Бо мындыг мелкая моторика азы болза кандыг, ам дислексия дээрге аңгы-аңгы оптиктиг турар ындыг, бо үжүктерни солуй номчуй бээри, оон соонда чүк фонематический дээрге фонемниг, ол дээр кандыгыл дээрге ындыг солуй дыңнаптар аан, чижээлээрге база ажык эвес үннерни дуу ол кадыг, чижээлээрге паш, баш, ону база п кылдыр бижип аар дээш. Баш дээн болза п кылдыр бижип аар дээш, ындыг шак ындыг болуп турар. Ол талазы-биле база ынчаан ажылдап өөредирде, ол память база оон шупту талазын сайзырадыр кылдыр нейропсихолог ажылдаар азы болза логопед башкы ажылдаар. Логопед башкы ажылдаар, ол чүнү канчаарыл дээрге-ле аңгы-аңгы оюннарны ойнадып, оюн талазы-биле, оон соонда бо холдары ажылдаар кылдыр хөй мындыг лепкалар, үжүктер туттуруп, чижээлээрге ындыг пластилинден. Оон соонда ийи талазы болушаары, ийи талазы ажылдаар кылдыр, бир чаңгыс талазы колдап эвес, бо талазы колдаар кылдыр, хол-будун ийи талазы сайзырадыр, мячик-биле ойнадыр дээштиң, аңгы-аңгы талазы-биле сайзырадыр. Ынчангаштың мен ам бодум сүмелеп турарым база шак ындыг бергедежиишкиннерге таваржып турар. Уругларны ада-иези шупту талазын хынап, мындыг кулактан бир эвестиң үжүктерни шын меге бижип турар болза, кулаа анаа-дыр беш, кулаан хынадып азы болза караан хынадып, шупту талазы-ла анаа боор болза, ол талазы-биле нейропсихологка азы логопедке аппарып сайзырадырын. Оон башкыларны база, ийе, оон башкыларны база бистер бо, мен 8 чыл иштинде университеттерге өөренип кээримге, ийи декторттарны дооскаш, чаңгыс ындыг дислексия деп ындыг чүве дыңнаваан мен. Ынчангаштың ол талазы-биле база. Дээди өөредилге чергениң программазында Ийе, шуут чок. Ынчангаштың башкылар ону билбес, ынчангаштың башкыларны база буруудадыры меге апаар. Ынчангаштың башкылар ол талазы-биле база көрүп билип, сонуургап, оон соонда дополнительный бо мындыг немелде курстарны эртерин сүмелээр-дир мен. Ынчаарга күрүне университединиң тыва дыл факультединиң соонда Москвага мергежилин эде бедидер институтка өөренип алган эле, нейропсихолог кылдыр. Аңаа өөренип алгаш, ам Тывага канчаан сайзырадыр деп мындыг сорулгаңар кандыг ирги, Дарина? А мен бодум болза харын күрүне деткимчезинче ынчалдыр дилеп киирген мен. Ынчангаштың ам меңээ ынчалдыр деткимчени бээр болза, мен ындыг кабинет нейропсихолог ындыг чүве ажылдап алгаштың, уругларны Психолог-биле кады ажылдаар бе? Мен бодум ажылдаар, нейропсихолог. Нейропсихолог дээрге-ле бо память, бо шупту мээ медерелин, мээ дээрге база-ла ындыг кижиниң шыңганы, шыңганнар ышкажыл. Шыңганны сайзыратпаска, шыңган ындыг күш чок боор, оон соонда ындыг үүр, үе иштинде ынчалдыр выносливость чок боор. Ынчангаштың шак ындыг боор кылдыр база мээни азы ындыг памяти эки боор кылдыр, оон соонда внимательность, бо фокусировка, шупту талазы-биле ынчалдыр ажылдаар кылдыр, уругларга ол талазы-биле сайзырадыр кылдыр, бо дислексиялыг уругларны номчуп, бижип өөредиринге сайзырадыр кылдыр мен ындыг чүве ажыдып Өөредилге черин аштыр деп турар. Ындыг, ийе, кабинет ажыдып турар мен. Чижээлээрге болза бо ындыг, бо бөдүүн бистер бичии ындыг чоп, ол ладонь, оон ребро, кулак дээштиң ынчалдыр. Ийе. Ынчалдыр, оон соонда Адыш. Ийе, оон соонда бо ынчаан ындыг аңгы-аңгы ындыг упражнениялар кылдыртып турар чоп. Ол база нейростимуляция болуп турар. Ынчангаш шак ол талазы-биле ындыг нейростимуляциялар кылып, уругларга диагностикаларны азы эрттирип эгелээр мен, ам ол кабинетти ажыдып алгаштың. Ынчангаштың. Бир эвес шынап-ла ажылдатпас болза, кижиниң бо анаа мындыг шыңганы-даа болза, бир эвес ажылдатпас болза, ол шыңган чок кылдыр. Шыңган чокталып бар-ла чыдар шей-ле. Азы арган кижи болза, күш чок, шыңган чок кылдыр. Ол-ла хевээр дам-дам шыңганы соглуп бар чыдар боор. Бир эвес ону үргүлчү ажылдадып турар болза, шыңганнанып, шыңганнанып кээп болур шей-ле. Баштың мээзинде база шак ындыг. Ийе, мээ база шак ындыг болуп турар. Ол улуг эртемденивис, бистиң Эйнштейнни база чоп апаарга, ол мээзи чүге ындыг угаанныг болган дээштиң, ол эртемденнер шупту ынчалдыр ажыдып көөрге, мээзи анаа кижиден бодаарга улуг болуп турар. Чүге дизе база ол кижи сайзырадып, ынчалдыр хөй боданып, ол мээзин сайзырадып чоруп турарга, ол кижиниң мээзи азы угадып турар болуп турар. Ынчангаштың бистер мээзисти база ынчалдыр шак-ла бо шыңганнар ышкаш кылдыр сайзырадыр ужурлуг бис аан. Өөредир, аңгы-аңгы ындыг упражнениялар кылдыртып, шимчедир ужурлуг бис ол точкаларны. Ындыг-дыр, четтирдивис. Бистиң республикага бо талазы-биле бир эвес силер тускай курстарны ажыдып, тускай өөредилгелерни ажыдыптар болзуңарза, бистиң республикада ындыг ажы-төлдүң саны база чоорту эвээжээриниң барымдаазы бар боор деп ынчаар идегээр кижи-дир мен. Силерниң чаа эгелээшкиниңерге чедиишкинни күзеп тур мен. Четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.